Is sé an chéadrod a thugam de fénara an géad leanach den leabharsa, ná gur a bhuirim cín lé nó a bhuirim díalinge mas mailet atá sé scríte. Duine dar a bannam dó Seán Arcur atá scríomh. Der sé Linn bhfuil sé treis glúiseacht ó bhiúnic go Vienna, agus an sin der sé ba bhavartú íothar iithir do mé, abertí a bhfuil díomhaireacht istigh ina lár. Cothú atmosfér mar sin is chud mhuar den chéad Caibidil seo. Is fiú smuoineh cenúir scríag an scéal. Ba bheag duine go raibh ólastáil líodaige mar jabhlar iithir na hórpa ag an am. Tá bhrí sin tá an scríóir a ggéirigh sin a bhealaisteach in áit na bhfuil éon ólas a gangéir áit atá aineoil fad doing. Tá Seán Arcur a dul sir. Ní ha gan ann de bhagartar be, go dtí go dagan beanantíosta agus go ninian si fíor na crise ar a féin, agus der si ach an gaig tú dul ann, is abertí a chuireann dinglis trín ár lár an támar fad. Cuid an neart agus do ligge an leabhaid in éanacht ná an corsís a dhéantar ar an taobh tíre. Is fearr is féidir sin anmh in jobh leis an gamara, ach in san naohís diaag ba gá an taobh tíre a dhearra I gceart le focail. Is fiú taingemh a bhaint as an scríóireacht sa. Dréimar a gáin an toras a raig tá an agala ar na passionéirí. Tosnaíonn na madriálta agus le fáil chúna ag ástrig agus is ceabhhuiil agus tosnaíonn na capil a setrig. Níos measaná sin tosnaíonn sneachta titim in aineoin gan an cín le Linn go raibh seo mí na bealtaine, rud a chuireann le fuacht an chorsís níos mó. Ag deireadh na Caibidile, sristar Cúisleán Dracula.